jätkab siit kohe tempokalt FC Levadia peatreeneri Kurro Torresega. Mr. Torres, it was a tight score, only 1-0, but the game was quite confidently yours. But I think when starting the game, but the 2-3 moments is possible, Flora, chances for possible one goal, but I think after my team is all moment control, but a very nice goal, Jaco, but it's possible after more goals. Levadia has been consistently good in the past 2 months, and now the European games are coming. How confident do you feel ahead of that? But in this moment, only not preoccupied, only thinking impossible recovery my player good. Prepare the game, the conference is possible, a good team, a lot of day for preparing this game. But this is not only one game, it's the two games, 180 minutes. But I think it's possible play good games with the other team. Okay, thank you, okay. Mr. Torres. Ja nii kaua, kuni Norbert Hurt siin istet võtab, teeme siis kiire tõlkega, mida Kurro Torres ütles. Ütles, et mängu alguses kohe oli Floral paar head võimalust seda kohtumist juhtima asuda. Siis võibolla Levadial oli väike värin sees, aga pärast seda, kui nad läksid Jaan Jakovlevi ilusest väravast juhtima, tundis ta, et mäng oli nende kontrolli all ja üldiselt mingeid muresid sellest hetkest neil väga ei olnud. Ja kui ma küsisin euromängude kohta, mis nüüd tulemas, et kas on hea minna enesekindlalt neile vastu, siis ta ütles, et viimasel ajal on mõeldud nüüd ainult liigamängudel, aga nüüd hakkab tõsisem ettevalmistur euromängudeks, et võib küll tunduda, et ainult 180 minutit, aga oluline on need ikkagi hästi ära mängida.